Pamiarsa, pikeling pangrauh warsa anyar ring Pantai Kuta Badung, kakosekin wisatawan asing miwah lokal. Indike inucap nepasin gatra sane maosang Bali Sepi, sane nglimbak ring ambara layane. Galah wengi panguntat warsa 2025 kajantosang olih krama ring jagate, punika taler ring Pantai Kuta, Badung, Bali, wisatawan asing miwah lokal sampun ngosekin wewidangan Pantai Kuta antuk mikelingin pangrauh warsa anyar. Tios ring pantai, para pangunjung taler ngosekin genah akomodasi wisata sakadi hotel wiadin restoran selantang Pantai Kuta sane akeh ngamargiang acara pikeling warsa anyar. Pawarah antuk nenten ngidupang kembang api, nadosang pikeling inucap kamargiang antuk sederhana, nenten ngreredang gegiras pangunjung mikelingin pangrauh warsa anyar punika. Manut GM Grand Istana Rama, I Ketut Darmayasa, daweg sawatara rahina sadurungnyane sampun mesen genah, mawinan kapasitas nenten sida nampung, dane raris nguduhang ka genah akomodasi sane lianan. Kahanan punika nepasin gatra sane maosang Bali Sepi sane nglimbak ring media sosial. Kita ini bersyukur, bersyukur karena apa yang dipikirkan, yang diberitakan oleh banyak orang bahwa Bali akan sepi pada saat festive season itu ternyata tidak terbukti. Jadi Bali itu tetap menjadi magnet pariwisata dunia. Bahkan kita ini sekarang sudah hampir 90, di atas 90%, mungkin rata-rata di semua hotel begitu. Jadi kita mensyukuri bahwasanya pariwisata Bali itu masih menjadi magnet dunia. Banyak kunjungan dari wisatawan asing maupun domestik yang datang ke Bali. Kalau dampak terhadap okupansi, sebenarnya tidak, karena kita penampungnya cuma 300 seat restoran itu. Kemarin kita sudah tutup. Jadi sebenarnya kita sudah tidak mencari tamu dari kemarin. Kita sudah tutup, jadi tamu yang datang itu kita alokasikan ke tempat lain. Lianan punika, mikelingin pangrauh warsa anyar ring Pantai Kuta inucap, kepolisian sampun nglaksanayang pangalihan miwah panutupan sawatara margi ring Pantai Kuta, indike inucap kamargiang antuk nambakin kahanan macet. Rai Swantara, Bali TV.